Bishop ndibuyiseke kwikhaya ibandla lonke abalandeli abathandi bakantsido ama-artist akuthi ngelithi igama kaYesu Kristu Msindisi. Amen. Mbambe ke Bishop xa ndiza kwenza le special dedication to Ntsido, a producer, a songwriter, an artist. Mandivume ingoma andithe kwakwehlesi sihlo ndicinga ukuthi as a composer Ntsido mandimkompozele ingoma ngoba umbhali funeka abanye ababhali babhale. Ithi ke makaphumle ngoxolo alale mfowethu usebenzile kakhulu. Kamqhe yona ke uDJ sibone ukuthi siyongana naye. Oh,